Bankada CNT fó konfiansa ba Deputadu Natalino dos Santos ba Prezidente Komisaun A. Deputadu Natalino dos Santos ne'ebé antes ne'e asume kargu hanesan Vise-Prezidente Komisaun B ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, iha kuarta ne'e hetan konfiansa husi bankada CNRT no membru sira Komisaun Espesializada Permanente hodi asume fali kargu nu'udar Prezidente Komisaun A ne'ebé trata asuntu konstitusionál no justisa, ne'ebé antes ne'e lidera husi Prezidente sesante, Deputadu Patrocínio Fernandes. Hafoin eleitu ba Prezidente Komisaun, Deputadu Natalino dos Santos hateten sei kontinua servisu tuir programa sira ne'ebé planeia ona iha mandatu sesta lejizlatura ne'ebé hahú ona durante tinan rua. Ohin ha'u foin eleitu i ha'u seidauk identifika, maibé ha'u tau programa ajenda ba aban atu haree kona-ba planu atividade anuál ne'e saida maka atu halo iha 2026 ba oin. Agora, ita-boot sei tau prioridade mak ne'e, primeiru, ha'u sei konvoka reuniaun ho kolegas distintus deputadus sira husi komisaun espesializada atu haree, i tanba Komisaun A ne'e atu nia tutela ba iha ministériu hira, liuliu Ministériu Justisa, Ministériu Administrasaun Estatál, no Ministériu Prezidensiál Konsellu Ministru, Prezidente da Repúblika, ho mós Primeiru-Ministru i tribunais. Entaun, pasu primeiru mak ne'e, buka atu hatene saida mak presiza atu halo, saida mak prioridade, identifika prosesu tomak ne'ebé iha komisaun espesializada, Komisaun A. Mas, no entantu, primeiru tenke aprova tiha lai ami-nia planu atividade anuál ne'e. Depois ida-ne'e mak bele jere ami ba ne'ebá. Prezidente atuál ne'e promete sei tau mós prioridade ba lei sira ne'ebé antes ne'e submete ona ba iha komisaun hodi diskute no halo aprovasaun. Prioridade liu maka lei sira ne'ebé ke karik iha tiha ona baixa husi meza das komisões mai iha Komisaun A, aban ha'u buka atu hatene ida ne'ebé maka mai ona, porque ha'u durante iha Komisaun B, presiza atu tau atensaun ba lejizlasaun. Liuliu, ita hakarak haree lejizlasaun lei ne'ebé mak importante liu, ne'e ka lae? Por ezemplu, lei sibernétika, ne'ebé preokupa tebetebes, ita haree katak haree agora tempu dijitál, presiza ida-ne'e tenke iha, i tau prioridade. No mós iha lei, sei ke konsege ko'alia ho asesór, liuliu Ordem dos Advogados, ne'e mós importante. I presiza prioridade liu katak ha'u sei diskute ho kolega sira, i karik tempu ona to'o ita atu halo ona revizaun ba Kódigu Penál, Kódigu Prosesu Penál. Ita bele haree ita ajusta balu. Liuliu bele kriminaliza insestu, ne'ebé ita haree. I no mós iha asuntus balu ke presiza ita haree, tanba se ita ko'alia, ohin loron ita ba demokrasia ne'e buras tebes, mas se ita atu regulariza, presiza duni atu haree. Komisaun A sai hanesan pilár importante ida atu garante katak lei foun sira ne'ebé kria la kontra Konstituisaun no atu hametin kualidade sistema justisa iha Timor-Leste. Tuir ajenda, Prezidente Komisaun ne'e sei asume nia responsabilidade to'o sesta lejizlatura termina nia mandatu. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.